Con el paso de los años, la playa Manzanillo, ubicada en la zona tradicional de Acapulco, se ha convertido en un cementerio de lanchas. Actualmente, podemos apreciar un gran número de embarcaciones descompuestas que invaden la franja de arena y dan mala imagen al puerto. Pese a las campañas que se han realizado para la limpieza de este lugar, ninguna se ha concluido y hasta la fecha no se ha logrado erradicar de fondo dicho problema.